Eastern Divisional Forest Range angkang khat-khati Gotham Basti Foreland akung along ajir dingklui pen thangnat aronalu abe pin pen longle ki phora bir ta kedamtang aruni phai krener kep arni Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parishad Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong Committee Karbi Students Association All Assam Student Union lapen Bokajan Forest Range abitung atum chelangsi Forest pen thang aronalu abe pin pen inglong alongle ki phur bomadim palidam Pinpur pon senang penangatum non ponta forest aron chini bang belangajok kali kalang tami nona kai ke joy kepen longle ki phora barsai JCB ke dokok penajok longle phor tabaretiti lasi forest aron ke sodak lapen alam kita thetan lahai aron chaharjak ponsi forest atum amit hangasai chiklem ponlo kenep ponlong JCB Damper hai anta aron karkan pupen neponsi Bokajan Forest Range asai hemalong an ponlo Seta kamang humimi alama bangke longle ki phoratum tangka maha aja kongpen chepajok ponsi non puthot longle phortu bom pusi birta longponthu lason pulote forest department atuma phan lang plotsi feridor de dera sonsi nang mandetle lasila puson do piklang lahai ki bangjia porahut ke ec pen kopia barsai dengponji lake ke bangjia porahut si chini dunpo News Report KTV News